Kipa ume, nungah Neneng na. Ngaineng. Achunga kipa thu sei uvin. Sang ho hi, phat ho hi, kino cheng cheng a che di jiuvin, lungset tah in, operator ho in sang hi hoisel a na suhtoh ji diuvin, temna kanei uvin. Hiti hin, chang lasa toh, Pathen amansa, lasa toh, tengle, hon lasa khom ji jiu tin na. Nomtah in phat mang khom utin. Lasa them ho, koima ahung akhel lou jeh in, lungset tah in, lasa nom ho, lasa them ho, artist ho, langa nei hetsah diuvin, Pakai min temna kanei uve. Tua bana la isahpi diuvin, Golhang Houneo. Umna suna Golhang Houneo. Golhang Houneo, ama limna khut ha beng ka beng ute. Pastor hon, tong le sutup jing lai uvin. Tasel chan betu ma bin lang, Golhang Houneo. Phat lou le, pam a projector la lha ding kiti a, arrangement kichai hitan, thei jeng mai tai. Um thai mi a tam tu. Ipa minute ma phat phai diuva, bela Jesu Pathen chu loupina chang hen lang. Chulai a hi, vachai la hi, mei ma pangsa sa va hi pon na. I lungthim a Pathen a chen jing a cha hi, in jong vachai la, i lungthim a hung kon hi hen na. Chu, bon, chutia Pathen in malsomna neiu hi. Da ka insa te hile, hina Pakai lampi dalan ti chu. Je, original la sa chu ka insa ting hi. Pathen loupina chang tahen. Ka kison behseh le, ei ti pon Pathen a jao le ka na poi na. Pame, gona ho ne wa ne khut ha beng beng kit u tin. I bonchauvin Lal Makai hung dingdoh uvin tin, aloupi pen, hallelujah. I la piu sao tin na. Aloupi pen, hallelujah, ding thei thei ding u tin. Chi kichai chai teng le, lasa dingin. Gollhang Kigin, GMFDI, Gonsan lam dingin hetsahna kanei je. Gigin, gigin, Pathen vahchoi la sa ding ngo. Pam langa projector kilhana lang khat ni ka ve u te viewers ho. Ka nop na mo. Ai, gate hin, gate a pat na, pam na to hoi ta de mo e. Tam be hi lai in, jong le. Di ho. Vachaina bana sa dingin, artist langa Gonang Lalsama. Project la ven u hi. Ga ve u te ho na khat ve. Gonang Lalsa. Hom le Khotun to, Langjo Thenkhop le Mante, Gonang Lalsama. Thing sa ni. Project la ga thing sa ni. Ipa mi Gonang Lalsa hi, vachaina khat i sa pi dingin. Amai ko ta ve. Abana sa ding hi. Phat um ahile. La sam khat sa ding hi, na bana ding ahi. Gari chunga hon touvin. Ahon umin. Apa tu ya sa thim phat kan ko diu ve ma kisai sai thim ve. Kunan sa pan tau te. Golden cha kisai sai teng le, Pauline Haokip, ama tang seipa chu ahin, achom thei le achom a sa ding, asao thei le asao a sa ding, aman kigo dingin phat kipe pai ding ahi. Hello, hello. Hello, hello, hello. Asa ding kei jeh chun microphone test in bol nge. Hello, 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 check. Hello, hello. Project lai control pi pau he ko. Yes, now. Hello, hello. Mani hi. Hello, hello. Yan lang. Hello, hello. Hello, hello. Volume to speaker. Hello, hello. Nu le pa te ho, pi le pu, tuni Pathen lhagao thuphondohna mun, hiche nikho a tuni lha hung kalsong ho jouse, nabonchauvin nilhah pha chibai kahin bol uve. La tamtah um jongle, aban telin, tila chu, mipi ho deilhen ahi jeh chun, dang tamtah um jongle chila chu nasa kit ute. Hello, nakipah lou ham? Phabep o kipah pa. Ken kasei man hilou hin na, Pathen vahchoi thei a um ho hi Pathen loupi hin, amai thangvah diu kipa thu sei diu ahi. Lamkai hon tuni lha chu artist ho ijat, mi ijat hung uvem tin. Nungah Tracy toh Golhang Joseph toh Papao Kipgen ahin, chuchu lamkai hon jou le phat dungjuiyin na, tuni khat uvin lang, masapen a loi ho kan ga phondoh hintin. Taona jal a tuni chan a Pathen in igam ilei u eivenpi u hi, tila chan a sa kit ute. Hello, hello. Hello, hello. Ka lungna ching hi ve microphone chu. Hello, hello. Lang khun lut tang va lang khun. Hello, hello. Taona jal a thina ding galmun a, melmate ding jouse u ahi. Hinna thal ijat in nei jong leu hen, Pathen panlou meithal chu thon thei. Kitun khom, idol tun khom, anom ta ngei e. Sopi le sopi kineilutna, taokhom a itaokhom nau Pathen in ave. Galmun a avantil asongse. Galmun a vaikunte kilungtona, lungmun a online te kitoh lou. Lamkai dem Pathen thuphon dem ho chu, gal kon lou sum toh nom lou ho jeng. Kipun khom, igal pun khom, anom ta ngei e. Sopi le sopi kineilutna, taokhom a itaokhom nau Pathen in ave. Galmun a avantil asongse. Min hijat lou kisa dunga jong, tunia nang le kei Pathen chate iti ama na mi kat ga diu ham? Hilou ham? Iti kat ga diu ham? Mi hijat lou kisa lunga hi, mi dinga ilungmolna lai ham? Ei le ei kichoisang lou bei ham in, lungkhat in van a ji lom lou e. Kipun khom, igal pun khom, anom Bye bye. Pathen in avahchoi la hi, igam in ama dingin phattheiboh hen. Golang Lalcha, Pathen phattheiboh hen lang. Japi Toisa dungjuiyin, nunga Tracy le Golang Joseph. Koi sasa diu ham? Tracy. Injo a chu, ngai chen tin lungset tah in na. Langa mipi te dan hu isi chun. Ai, pasal le numei hi chu al dong dong lou le, nute tam behseh uvin. Hichun na thu hi nang na lom ji chun. Nunga Tracy um nei. Nunga Tracy. Amai le, Pathen vahchoi la sa dingin, amai kou ve, Tracy. Abana phat um kit na hile, Golang Joseph Thangtinlen, Gonsat gam dingin, Pakai min in temna kanei je. Tracy um le ham? Phat la sa pou tin na. Nanga la sunom ngen sang thei ve keiho jong hi. Kamu sa ten ten jing ahin. Phat sumang pou tin, nunga Tracy. Nunga Tracy, aum lou ahile Golang Joseph, akhel a dingin. Golang Joseph a dingin, khut ha bengin beng ute, malimna. Golang Joseph. Aban sign lang le, phat hi bek in u tin na, phat mai le, phat hi tha bek kit diu hi. La chom khat sa dinga. Hello, hello. Hello, hello. Hello, lungset tah in, Golang Seiboi. Insung langa toupa chung te dia password ka hai. Phone hi. Minute 15 tabang avat nalai in, la chom ati la, kei la hi, verse thum ahi na hin la, khuti chom lou hin na. Minute 5, minute 6 ti ahi. O ka ngailut, ka nam mite, Kuki nam mite ti, Pu Lenchung in ana jih chu la chun sa lo. tao jing ute. Pathen loupina chang tahen, ka kipah e. Kipa me, gollhang Joseph, gollhang hin alai set. Nungah ho kingap cha chan chu tabang mat tho ding hi. A su lou ding hi. Na. Kipa me. Ipu ngoi ham sa khet om in na. Kipa pi ta doctor, ho jong ngam ta. Doctor Hegin, Doctor Hegin, amel hoi pa. Langong le, tin kan kome. Pa Pau Kipgen, artist, minthang tah i la vang jave. Pa Pau, Kumang. Amai le Pathen vahchoi la sa dingin Pa Pau ga kou te, Pa Pau. Um la ham? Um ana. Pa Pau. Kalang alu hoi po po la pa lo sun hoi. Ama ngai san lang le i pu mo hi. I ho ni dei dia phat man vang va hi Pathen hin. Second khat jong mansah lou hin na, Pathen thaman man lang na. Second khat jong mo sa man lou hin. Hia chu, aphat chet le ahung jing ngai hia chu si hi i nga tho diu. Akina kisom jong le, i nga jing diu hung ting le na. Pa Pau la sa chai chai ting le, phat um a le, la som sa te kari ko ki diu he. Pa Pau phat pe tau te, Pa Pau khut a pe peu te, bon sa ni. Hello. I bon vin ni ha pha. Ni ha pha ipi Pathen thangvahna peuvin. Hoi a le, hoi a le. Kei hin sa ding hile. La chom ahi in. Ka het pe pe hin. Chia Pa Pau la som sa nga sa ko hin. Jo ting la sa ding in Pakai min na. Tin na ka ni jin, na ki so in tin. Phat hin ta jin na, jo tan tin kan ko tin. Alit mel si min lang jo tin sa kit de. Pathen jal a i taona, Pathen in eisanpi uva, aphat sena. Pakai dun eisan ta jiuvin, Pathen thangvahna peu tin. Hallelujah. Amen. Pa mei. Aphat i nga jing tai dun ahi tai na. Yo, lai ta hoi su ong de mi hung kha wa le. Na han pu kha wa le. Hung cha lai su ong de. Lampi hi, lungset tah in lampi tamsa ha on u tin. Hoi na na sing nung ki ti. Pakai o ja dingin, um na se duva, lungthim kihong tah in pan lau tin. Pathen in a taona pumin pan lau tin. I bon savin. Akichai chai lang teng le, program man kit diu hin na, phat um dungjuiya. Chuin tin, i khovah teng le, khovah jing diu hi. Lungset tah in, avel vel in, eimi ngen hi uvin na. Phone giu kima doi le dangka 500 kigam ding ahi. Nanung na vang? Kiung le jing ding ahi. Bonsa vang na. Katoh ding ahi, hiche vang hi. Ei pao va kasei hi o. Phone ging kija pu pai le dangka 500. Fine bol diu ahi na. Chu thupi ahi. Bazar kai bang pou tin, Pathen o jan kigo tin na. Do. Okay. Hai no chu. Tu no la chi khin ta. Apa ma ho chu khin ta, khin ta, kine che ta, kine che ta, kine. No che ta. Ka ta. Hello, hello. Keima kahung e. Nachung uva vangbohna nachan diu, atahsan ho, nakipana diu vangbohna kahin pohpeh uve. Tunia, seisetna le demna natona ho, abonchan keiman kahet lou khatcha aumpoi. Chuho jouse ko konunga, phatthei nachanna diu le vang kabohna diuva, nachung uva lhung ahi jo bouve. Tunin, nanam pumpi uvin kakouna hi najah teng uleh, hiche laiya nopna pa hi nanam pumpi uva, hiche sanga nomjo ale thuma kakoi ding ahi. Hiche ja ding chun nakigong jou naipouve. Ajeh chu lungthim lam vepa na Pathen u kahi. Khatcha jong kahetlou khatcha na um pouve, na lungthim u aboncha, lungthim vepa, na lungthim u aboncha hesoh keima kahi. Tunia chulai muna ka oja a tahsan a hung khom ho mi hampha nahiuve. Ajeh chu tunia chulai hi dan le thil chom chom a dan a kakou nahipouvin, kangailutna kakou nahiuve. Nangho, chulai a khat le khat nakingailut bang uva hi, kagam nikho teng jongle, ngailutna kakouna o najah uva, hiche ngailutna chu nachan theina diuva kakou nahi jouve. Dan a kakou nahipouve. Tunia chulai muna nahung khom uva, nakipa khom uva, keima vahchoina nasah khom bang uva hi, kagam, keima kom nahung lhun teng u jongle, hiche tobang vahchoina chu um ding ahi ti tunia aphotchetna, hiche lai muna jong nabol u ahi. Tunin nagam diu le nanam uva din tao hih uvin, keiman kahe nai. Na lhagao u ngailu na Pathen u kahi. Hiche lhagao chu keiman ka itpi in, hiche chu nakhohsah uva le nagam diu keiman kahe nai. Chulai muna bou hilou, leiset a bou hilou, van muna jong nachan diu kakoipeh nahiuve. Kan seikim jou jep ji lou hin. Ka oja ho hampha nahiuve. Vannoi chitin namtin ka oja phalouva mangthai ding tampi um ahi. Nangho ka oja ho mi hampha nahiuve. Kalhendoh kanam mite nahiuve. Tunia ka kouna o hi, ngailutna kon tia ka ngailut jeh uva, ka o a ka kouna hi ve. Calvary Cross a nangho lhatdohna dinga kahung jong chu ngailutna jal a hung kahi bouvin. Hiche chung vuma chu kangailutna kon tia tunia hi ngailutna kon tia ka o a kahung kou nahi ve. Ka vantil ten na umpi uvin, chea chu lungmong le lhamong a taokhom thei nahi ve. Ajeh chu ka ngailut ka chate, ka kouna o ja ho chu lungmong a na um theina diuva ka vantil te kahin solpeh nahi ve. Ka ngailut jal a ka vantil te kahin solpeh nahi uvin. Hiche ho sanga chu ngailutna ka kouna hi na gelkhoh joh u ngai. Ajeh chu, hiche hi lhagao na sochatna diu lampi ahi jeh in, ka ngailut ka kouna o hi na khohsah u ngai in. Keiman na gal u sat ding ka vantil te kahin solpeh tauvin. Nangho gal sat ding kahin solpeh tai. Ahinla, tun keima gal sat ding nga kondoh ding na lhom nalai ve. Tunia chulai muna na hung khom uva, kingailu tah a na tao khom uva, kingailu tah a na um u hi, van muna jong hitobanga hi na um diu chonchan vetsahna le chulai muna na tho hi aphotchetna, keiman ngailutna, hiche lai muna hi kapeh nahi ve, aphotchetna hi. Keiman na nam sung uva aja le aja lou, atahsan le atahsan lou ho dinga kahoupina, kathu a Exodus 20, chang 16, chang 27. 24. 16. Apa? 22. 22. Hiche hi kathua kahoupi nau, nangho nam sunga atahsan le atahsan lou ho dinga ahi, atin, 16 a pat hin sim nge. Naheng nakom douna, jou thua hettohsah a napan lou ding ahi. Naheng nakompa in nadeichat lou ding, naheng nakompa jinu hihen, asohpa hihen, asohnu hihen, abongchal hihen, asangan hihen, ipi ipi hijeng jongle, naheng nakompa thil kiti poupou chu nadeichat lou hel ding ahi, ati. Israel mipin van ginthong Jesu chu ajah uva, kolphe leplep amu uva, sumkon gin kithong ajah uva, molsanga meikhu chu amu phat uvin, akicha soh hel uvin, akitihot tulgam tauve. Chujongle amaho chu gamla thimtah a adingdan tauvin ahi. Chuin mipi chun Mosi jah a aseiyin, thu sei ding chan chu nangman keiho jah a sei jengin, keihon nasei ngai nauvinge. Keihon, keiho henga Pathen chu thu seisah hih helin, aseile kamoh thi gamlo jeng diu ahi, atiuve. Chuphat in Mosin jong mipi jah a chun aseiyin, kicha hih uvin, namai uva Pathen ginna nanei uva, nachonset theilouna ding uva, nangho phutdet dinga Pathen hung ahi bouve, ati. Hitichun Pathen umna muthim lhangkhal kiheh cheichoi lah a Mosi achelut pat chun mipi chu gamla tah a adingdan tauvin ahi. Pakaiyin Mosi jah a aseiyin, nangman Israel chate jah a hitia nasei ding ahi, keiman vana konin nangho toh kihoulimna kanei tai, ti nangho mong mongin namu tauve. Kei koma nanghon dangka kisem pathen chom chom nasem lou diu, nangho ding mong monga jong sana kisem pathen chom chom nasem lou diu ahi. Keima dinga nangman leiset a kisem maicham khat nasem a, hiche maicham chunga chu napumgo thilto jouse jong, nachamna thilto jouse jong, kelngoi thilto nato ding chengse jong, chule bongchal thilto nato ding chengse jong, nahin todoh ding, hoilai mun hijongle, keiman kamin kigeldohna dinga kalhenna mun jousea chu, keiman nahenga kahunga phatthei kaboh ding nahi. Pathen in phatthei bohpeh tan. Atahsan ho dinga Colossia bung 3, chang 1 apat chang 4. Atahsan ho ding. Colossia bung 3 chang 1 apat chang 4 kati sana. Hin sim nge. Hijeh chun nangho Christa toh kaithou tha um nahiu le, Pathen jet lama tou jinga Christa umna chunglam thu jeng bou chu hahol un. Leiset thu gel tauvin, chunglam thu jeng bou gel un. Nangho athisa nahiu ahin, nahinnau chu Christa toh Pathen a kisel ahi. Ihinnau Christa ahung kilah tengle ama toh thakhat tah a nangho jong loupi tah a kilangdoh ding nahiuve. Atahsan ho ding ahi, Pathen thangvahna man. Kakouna tahsan ho, khatcha nasuhmil louna diuva, hiche kathua chu namdatna kahin nei nahiuve. Tunin nangho hi natahsa lunggel uva, hiche gam channa ding bou lunggel nei natam nalai uve. Hiche leiset pumpi keiman kachihna kasem a, hiche banga chu keima na Pathen u Alpha le Omega, keiman ima jouse kahe nai. Ajeh chu, hijeh chun hiche tahsa lunggel a kibulphu hih uvin lang. Keiman kangailutna o ja leu chun, hiche thil jouse hi keiman nangho kapehsa ahi. Ajeh chu agam le achonphatna chu hol masa uvin. Hiche thil jouse chu kapeh ding nahi bouve. Tunin hiche gam beh neocha jeh in kisulunggim hih uvin. Tonsot a hin kemlou nahin nadiuva, keiman ngailutna kakouna o joh hi khohsah leu chun, tonsot a nangho dinga phattheina hijo ding ahi. Tun ajaho, kakouna jaho, nachung uva lungmonna keiman kakoi jinge. Tun nangho ipi hung lhung ding ham, ipi kachunga hung chu ding ham, ipi hung soh ding ham ti imacha kichatna neilouvin naum nauve. Hiche lhamonna chu keiman kakouna o jaho chunga kana kitepsa ma banga kakoi ahi. Tunin, nachung uva, hitobang lungmonna, hiche leiset a jong nachung uva aum thei a le, kagam a chu hitobanga lungmonna le kipana um ding hitam, imachan asuhmang atha theilou namun ahi. Tun jong hiche kakouna o ja a khohsah a, tahsa lunggel pailha a, sum le pai lei le gou, inchen khosah, gelkhohna ho pailha jong na um pan tauve. Hiche ho chun, hiche leiset a chan ho chun amu tei ding ahi. Ajeh chu hiche vannoi haosatna ho hi mang ding ahi. Nei le gou ijakai mang soh kei ding ahi. Ahin nachung uva keiman kathupeh le kathutep ho khatcha mang lou ding ahi. Tun jong kathupeh ho, kakouna ho, demna thu a, jalhanga demna thu a phonga, velha a panla jong na um uve, keiman kahe. Tun jong ave jing uve, keiman kahe. Iti chan nalung u natahsa diu ham? Hiche vannoi chung thu a hi thunei pen keima na Pathen u kahi lou ham? Nasamjang u bon sansah theilou, kansah theilou, nasamjang chung vang thu neilou chun, hiche kangailut kouna o hi ipi jeh a nadem u ham? Hiche keima thu in keiman kakouna ahi. Nikho khat le, hiche kangailut jal a kakounau ahin, kangailut jal a kakounau ahin, nachung uva manthahna le lhiso le kana ahung lhun teng le, chuni teng le vang aphat ana kipel tante. Keiman nakhut nakeng u nalu abonchan nativa pumpi uva keiman tha kanei. Ichanpi a najam jou diu ham? Mun sangpi na jam jong leu chun keima kaumin. Mun noinungpi na jong keima kaumin. Tunia nalungtahna ho chu nangho dinga manthahna le suhgamna hijo ding ahi bouve. Nahin koma kipana neithei lou dia phat in nahin phah kum masang uvin, kigel phaloi uvin. Hiche nikho jong chu keiman kakoi ding ahi. Ajeh chu tupat cha hi keiman ngailutna ka-o a, ngailutna khanga kakouna phat ahi. Hiche ngailutna phat chu hung kikhel tengle nangho dingin imacha kot um taponte. Tunin akisan ho vang hi mi hampha nahiuve. Akisan ho mi hampha nahiuve. Hiche leiset a bou kipah le lungmonga um ding nahipouve. Van muna jong hiche sanga seithei lou khop a nagel u sanga lamdang jo a kipana le lungnopna nanei diu ahi. Nagam diu jong hi keiman kahe nai. Keiman kapeh lou le, hoilai a koi koma, koi a kona nachan dih diu ham? Gam jouse, vannoi leiset abona sempa na Pathen u keima kahi bouve. Hiche chu kachate ho, nangho kinepna dingin anei uve. Tonsot a mang talou ding hinna loupi tah nachan diu chu, nachan tei diu kati ahi. Tunin hiche leiset a jong kachate dinga mun umlou dingin nagel uve. Van muna mun kapehsa kachate dingin hiche leiset a hin pehkham kasapoi. Van muna changsa kachate dingin, hiche leiset a nathum u, nakhohsah pau hi pehkham kasapoi. Hiche leiset thil a hin nakisulunggim jo uve. Van mun nachan teng ule, hiche leiset hi nangho dinga thuneina kakoisa ahi bouve. Ngailutna kalson tauve. Hiche ngailutna chu Nangho nachan bang uva naheng nakom, ka angsunga nahin puilut uva, nanam pumpiu, kakouna ho najah uva, kathupeh nahin nit teng uleh, hiche nangaichat ho jouseu chu keiman kahe nai. Nanam u hi katundoh theina dinga, hiche ngailutna kakouna ho hi, khat le khat nakingailut uva, ka angsung nahin vel uva, kakom nahin puilut teng uleh, hiche nangho ngaichat ho hi aboncha keiman kakoisa le kapehsa nahi bouve. Ajeh chu nachung uva kitepna keiman kabolsa ahi bouve. Keima kitepna thon ponte. Hiche ngailutna hin nagam sung u, nanam sung u nalo dim teng le, namelmateu hi nasoh diuva kasem ding ahi bouve. Hiche bou chu hi pontin, gamtin namtin hetna keiman kadopsang ding nahiuve. Tun jong ngailutna a ka oja a nahung khom uva, atahsan ho natao khom nau jal a keiman thil kidang tahtah kabolpeh ho hi, kakitepna le keima dinga thil hahsa hipon, atahsan ho kaumpina le kakitepna aphotchetna ahi. Nidanga nana mu kha lou thil kidang tampi kasosah ahi. Atahsan ho chunga kaphattheina, kakitepna aphotchetna ahi. Tunin kangailut kouna o, keima o a ja louva, kasemsa vantil gilou ho o a ja ho, thil jouse ijakai keiman kasem ahi bouve. Tunia kakounau hi kangailut kouna o ahi bouve. Tunia thilsoh hi nangho nam mite chunga bou kalhunsah ahipon. Ache anama kalhendoh kamite, Abraham khanga patna gal le tol aneiteu jongle hitobang thilsoh ho hi kibangchan a keiman kahin pui ahi bouve. Tun jong, achi anam a kalhandoh, kanam deilhen ho chunga, hiche gal le tol nangho chunga jong hi kalhunsah ahi. Nangho chunga bou hipoi. Kalhandoh kanam mite, Israel chunga jong alhung nai. Amaho kalhandoh banga, nangho jong ngailutna kalhandoh theina diuva, nangho chunga jong kibangtah a kalhunsah a kakou nahi bouve. Ahin nangho vang nahampha uve. Amaho chungin thil kidangin kakou pon, agal u vang keiman kahe nai. Keiman kajosah tei ding ahi. Hiche chu achung uva kakoisah ahitai. Ahin nangho hi ahampha nahiuve. Amaho ka-o in kakou pon, nangho mite vang kangailutna o tah a kakou nahiuve, mi hampha nahiuve. Tuni nunung phat kichai kona, katouna jong tou thei louvin, ngailutna le jangaina dimna Pathen uvin, ka-o a, kahung vil uva, kahung kou jing nahi bouve. Ka-o jalou le atahsan lou ho, adem ho jeh in kisaboi tahih uvin lang. Lungkhat in amaho dingin taona manpeh jing uvin. Ngailutna a hiche thu ho hi seipeh uvin lang. Na mihina uva jo ding gu louvin, ngailutna a hiche thu ho hi hilchet ding gu jouvin. Na chung uva, na tahsan uva, tahsan ho taonjal a, thim ho kahodoh a, muthim ho kalahdoh bangin, na chung uva kipana hung lhunna ding ni jong anaitai. Nangho khat le khat kingailu uvin lang. Nangho khat le khat kingailu uvin lang, ngailutna kikan khom uvin. Hichu keiman kadeisah le kathupeh chungnung pen ahi. Tun jong kalson uvin lang, atahsan lou ho, ahethem thei lou ho, ngailutna hilthem uvin lang, ngailutna khat le khat kikan khom uvin. Ajeh chu keiman ka mitheng ho ka kop ding, hung vah ding kahi tai. Keiman ka mite, ka deilhen nam mite suhtupna dinga ka ngailutna o a ka hung vil nahi bouve. Ajeh chu keima leng ka manai tai. Hiche muthim thaneina ho kasuhbei a, kamite pui dinga kahung nading anai tah jeh in, hiche muthim thaneina ho hi kasuhbei ding ahi. Aphotchetna dingin, hiche muthim ho kasuhbei ding photchetna in, vantil gilou ho, nagamsung uva vaihom ho kiu hilouvin, hiche vannoi muthim, muthim lhangkhat lah a thunei vaipo ho, nangho sanga thunei lou ahi dan photchetna le kachate nahinau photchetna chat thei lou a, nangho noi joh a kahin hen tum a, nangho noi a joh kakoi ahitai. Namdangte sanga kachoisang nom jing nam mite nahiuve. Hiche phattheina chang thei dingin kigo jing uvin. Ajeh chu hiche thil hi tahsanna nachan diu ahi bouve. Hiche chang lou dingin, nanam sung uva muthim lhangkhal noiya um natam nalai uve. Tunin hiche ding chun salvah loi loi uvin. Lei le vana kaphattheina chan diu atam e. Hiche leiset a bon kapeh le, katepi bei a, van muna jong nachan diu, kakoipeh nahiuve. Nangho, gal le tol in kisaboi hih uvin lang, kathupeh bangin chulai muna nameitiu, namaicham meiu, salvah loi loi uvin. Ajeh chu nangho khel a, nangho sat ding sanga tamjo keiman gal sat ding ka vantil te ka koipeh nai. Nangho chunga phattheina kapeh, ka vantil ten, ka thu banga nangho gal sat dinga ka thu aman bang uva hi, nanghon jong ka thu naman teng uleh, na phatthei diu, na chan diu chu keiman kapeh ding nahi bouve. Hiche phattheina chu na gamsung uva twi banga hung long ding. Muchi chivo, ijakai phattheina hung long lut ding. Na tu na chate uvin aga ahin neh uva, ka phattheina achung uva ka boh lhah ding. Tua na melmateu sanga chungnung jo le hat jo a ka sem diu ahi. Tun hiche ka phattheina changa, toh ka molso a, phattheina achang pan jong na um tauve. Amen. Vantil gilou ho kahin sol a, athaneina tenggol kahin pehdoh sah uva, nangho nam sunga achang thei ding koima umlou. Hiche thaneina achan chu, atohna mun ding, ijakai keiman gontohsa kakoi ahi. Keiman kalhandoh lou chun kalungto ponte. Keiman kalhandoh te chun keima lung ato ding ahi. Keiman kalhandoh, kasoh David. Achunga kalunglhaina le, nangho mihem lunggel a, mihem ten alhandoh Saul. Achunga kalunglhaina le, atohdoh u. Akibah lou dan le, keiman kalhandoh David chunga kalunglhaina asang e. Nangho nam mite dia ken jong hiche val chu lhandohsa kakoi ahitai. keiman amun gontupsa kakoi ahitai. Hiche thil hi keiman kalhunsah a, ahung lhung ding jong suhtupsa kakoisa ahitai. Achaina pen in, keima kahung kitna ding, kavantil a Gabriel kahin sol kit ding ahi. Nangho kipah uvin nang thanom jing uvin. Nameitiu namachal jing uvin. Hiche nameiti ho hi, nakipana diu le naphatthei channa diu ahibouve, pon tho jing uvin. Keima che tange. Kichehsah jing e na. Nom nasah na vang. Akicheh in, ana ngai ho dinga hi kicheh jo dingin kagel in na. Tuni lha chu, kei jong kagel sangin, Pathen jal in, akitoh chat chat bangin kahin seidoh e kati ngam nom in na. Hijeh chun Pathen kathangvah in. Chun kicheh tah in ana ngai diu katahsan in. Tun la hung kom ho jouse, Pakai min in naboncha chunga kipa thu kahin seiyin. Hiche Pathen in inam u eingailut dan u le tahsa le lhagao a eikhohsah dan u aphotchenna kicheh tah in ija soh kei uvin na. Ibonchan ikipah soh kei uvin. Pathen thangvah u hite. Ikipah nau vetsahna in khatvei kisuhlipna tah umin Pathen loupina nasam khom ute. Nung langa ho le sung langa ho kitet diu ahi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kipa amen. Athu ho chu bel sei ding um kasa pon na. Kicheh soh kei na lom na. Kipa um tah chu, hiche ministry YouTube channel a jong live akibol in, chule TCN ten jong phatecha chan kitup tah in video coverage in bolpeh uvin, amaho chunga jong Pakai min in kipa thu isei uve. Hiche chu ahin um ho jouse dinga kitup tah vet thei ding ahin. Hiche kin tampi hin bel sei da tang kating. Ani kino nai pou hitin pung jat tamo, pung 7 nalai in na. Tua hi kipah tah a Pathen ivahchoi khom diu hi ibat u ahin. Tah le ngansena eipeh ho chu mabana eima hitheina chana ngailutna kalison uva, ahetthem theilou ho ahetthem theisah uva. Hitia chu inam pumpi uvin Pathen in ngailutna pao tu chunga dih dia koiman kilom jong asah jou lou, o a eivilna pao hi na. Hiche in hetthem soh kei phat u le Pathen in ikoipeh sau, ingaichat pen u, idei pen ho chu Pathen in kakoisa ahi tin na. Hiche chu nai jong anai tai atin, Pathen thangvah u hitin. Tua hi ajou a lasa kigo, lasa nailou jong jat nam khat aum in na. Koi koi ham chu chu khat le ni lasa nailou ho sah sah u hitin. Aban teng le Pathen ivahchoi khom diu, taokhomna inei diu, ikikhen diu ahi. Ajou a phat tol lamkai ho, phat hin pe ta ding e, atol ban ho chu hin tol jom u hen lang. Pathen loupina dinga phat iman diu hin, Pathen ivahchoi diu hin. Lel jong le van koima che pou tin. Tochil chalou tin phatchomcha Pathen thangvahna inei khom diu ahin. Pinjua lasa kikou Papau, ama lasa dingin avelin kou utin. Ijou lam teng le kipana maicham tinung hon jong ipe thei diuvin hetsahna kanei uve. Papau. Umlou tam. Hung kino ding ding utin. Papau in la sa sai teng le aban program che thei kit diu ahi. Tuni lha hin Pathen vahchoina dingin nam la khat, nam ti thong chu kilom deh hijongle, tin sa dam kate. O ka nam mite ho, chi masa chengin, ka lung uvin, nei ka dol hih un. Thao tha, ka hin gal hih uve. Kipana maicham dong jing lai lou tin. Vahchoi la sa dingin. Artist a koi mai, Lalcha koi ma. Golang Lalcha, Ngaklang sa te kile kipa minte, japi dei thanei ti kiloni. Mipi te ho, chi lou lai din, chu teng le, tao nei man khom diu, teng le phat sei na kisim diu hin. Pathen ei vil down, teng le Pathen, oi, janau, kipana jal a, maicham, kinom hao in, kiso thei thei diuvin, temna kanei uvin. Golang Lalcha in la khat in sapi kit diuvin, amai koi ta ding ahi. Aman asa chai chai teng le, Evangelist pun phat han man kit ding chu teng le, phat chai na lang kisim diuvin, hetsahna kanei uve. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Paomin, Pu Alex, Pu Ugen Mangboi, Pu Paovin, tun ha host pa in la, bela sa ding in kou kit in. Galmun a chu sah thei. Pamei Golang Lalcha, Pathen in phattheiboh hen lang. Nang laijon, kei laijon kikhen thei hipoi ati bangin, tunia hung ho jouse jong jinga kipat a hung che dingin Pakai min themna kanei uve. Thuphon chomcha Pastor Thangneo phat chang khat chang ni kasei ute. Kan seinom chu, tu chunga nampi Pathen in nam ngailu chu hilai a hi hunga taokhomna nei ding ahi, tia ana kou masat penpen chu adeh a chu houlhacha ho ana hi. Hichan jong i kilah chai tauvin, chan kilah nia toh isah mai le hilai muna hung hi alhom lheh tan. Hichun nam ngailu mong mong iva tuni la sei bangin chun kinomphu thu eipon na. Ngailutna jal in hapta khat le khatvei hi suna hi mipi ahin, pastor hung jou lou atam jeh chun office kai loi ho hi chun Saturday nilhah pung 7 seh le hin taokhomna hilai a hi pastor, evangelist ho, houbung sunga upa ordain ho, chairman, secretary, treasurer ti ho na, koi houbung hijongle hilai muna taokhomna kinei ji jeh chun, kineo son louvin tuni la hi pastor hin, evangelist ahin, houbung upa ordain hihen lang, chule houbunga lamkai mopohna, chairman, secretary, treasurer mopohna kanei ati jouse Pakai min khut na dam ta diu te. Pakai jana in. Kei chun lha khat hung kichepi tan, jing le lha jongle pung 7 chan hilai a taokhom dinga min chungnung pen Pakai Jesu minin nam ngailutna nei kisukhom u hite ti chu kihetsah nau, Pakai min a kikou nau ahi. Kipa umin, tun Evangelist pa in aphat hin lon tin, achaichan gei le thil kitoh jong ama in, achaichan gei phat ama pedoh taute. Kipa umin, Pathen vahchoi la in sah peh u artist hon, tun lha vahchoi la in sah jouse chunga jong kipa thu avel in sei kit uvin. Chule, houlha chu kihetsahna Pastor pon ahin nei tan. Tuhin achaina dingin Pathen vahchoi la khat na sa khom u tin na. Ipi la dei lhan uvem? O loupi pen. Henge. Lamkai pu, Pu PS la dei lhan ahin chi hi. Pathen vahchoina dinga aloupi pen, hatchungnung Pathen ahin na. Aloupi ji, aloupi dan chi vahchoi kit diu ahin. Seima bang uvin. Taona hi niseh a kimang in 11 a kona pung 1 kah bou hin na. Hichea hi, hiti hin tao khom thei leu, ni jat pi kikhom leu hen, imei tiu hi machal jep ding chu. Amachal a ding eiho ding mama hin na. Hichun lungset tah in, nam ngailutna in ibonchauva jing nikho, taona hung pang dingin ikitem kit uvin. Taokhomna inei diu achaina hi, Reverend Jangsei in hin nei intin, chi itu khom ho lhandohna toh in neipeh uvin tin. Sei banga chu, eima mihem lungchang a hi, mi ikinelpi uva, mi ikinelpi uva, ikidemto ji ho hi. Hiche chu hilou ding ati hin na tun lha chu. Nangho mihem lungchang a najo got lou diuvin. Ngailutna ati hin na. Hiche ngailutna chu ngailutna neitah a Pathen in eihetsah pau. Eiho, ikipana pau hi. Ikipa soh keu nalou ham na. Kakipah e, Pathen o kahung jan kavang apha e, kei jong vangpha kakisa mong mong ti sese khut ga dam u te. Hallelujah. Hiche vangphatna kipana ichan bang uva chu inam miten achan theina dinga Pathen in kot ahon jing ahi. Ngansena eiho eipeh u ahi. Hiche chu ngailutna kal isun diu ahi. Henge Pathen vahchoi u te. nei utin, kipa thu sei u hitin, Pathen koma ana tao tau hite. Amen, amen, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, iti kipa um hitam, sopite ho. Eiho nam mite. Pathen in ichan geiya eingailut uva, eilungset uva. Tahsa jong, lhagao lama jong, mangthai lou ding le, tahsa jong phatthei chan ding le, tonsotna jong, van muna ama kom goulo dinga Pathen in angailutna sangpi, ngailutna bontia, aw changa ilutna te ho, kipa thu ana sei u hite sopite ho. Koima nam chang lou hi, koima khanga kija kha lou hi, khalung lung kiti ngai kija lou ding ahitai. Tunia hitobang khang vangpha, hitobang nam vangpha, eijal un kipa thu sei u. Pathen thangvahna peh u. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Kipana lom lom be Pakai. Kipa thu sei jong lou. Namin theng loupi jal tah. Nangma kahin thangvah uve. Amen. Sopite ho. Hitobang ngailutna o, tunin kachan gei nam sunga jatei nailou. Lhagao kilou ho, thilha leng ho, ho a gel a. Kasang thei nailou va, minam sunga mi tampi. Adin ho la cha jong ho mi. Pathen in abonchan hesoh kei e ti. Iti chanpi, chi hethem louva keima ngailut kouna ho nadem diu ham? Iti chanpi keima neidei diu ham? Keima Alpha le Omega kahi. Mun sang chungnung pen a kisel jong le chun, jam jong le chun keima kaum e. Mun noinung pen a kisel jong le chun keima kaum e. Mun jouse hi Pakai angsung ahi, sopite ho. Ijakai semtu Pathen ahi. Tunia o ijah u le tunia thucheng ijah u hi Pathen a kon ahi. Direct a ngailutna aman eikou uva, eivil nau hi bou e sopite ho. Tunia iche them thei nailou ho, ana taopeh u te sopite ho. Pathen kouna tahsan thei nailou ho, ngailutna neitah in Pathen koma taopeh u te. Pathen in ngailutna nahoupi diu, ngailutna nataopi diu. Atahsan kibe chan a, ihethem chan uva, igal u le, ilolhinna diu, iphattheina diu, machal ding, nai ding ahi. Hallelujah, hallelujah, o lungset theng ka Pathen. Ngailutna chungnung pen a eingailu Pakai. Nachate neilungsetna lom lom. Nangma, nang deilhen chate deijal un namin theng kahin thangvah uve. Ngai bun pan sana i dil nau. Aloupi e. Oh, athuhing. Ka Bible ka thua jong ka houpi ve, ati. Hingsing Pathen, amin a i chunga tahlang jingin. Thil kidang tampi jong eibolpeh uvin. A Bible thutheng jong eihoupi uvin. Atahsan thei nailou ho jong kigeldoh theina ding Bible chang eipe jing uve. Atahsan thei ho jong tudan a dingcha jing thei dinga tonsot geiya idatna diuva Bible chang eihoupi uvin. Kipa thu sei. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Ani, nam sunga kilungkhat na umna dingin tao utin. Kingailutna umna dingin tao utin. Nangho khat le khat kingailutna kipan khom uvin. Nangho khat le khat kingailu uvin. Ngailutna bou na gam u katum ding ahi. Kingailutna le tahsanna jal a, galjona le na nam u, i nam u kitum ding ahi. Amen, amen, amen. Hallelujah. Pathen in tuni nikho chan geiyin phat pha eipeh nalai uve, sopite ho. Atahsan, atao ho jal a tuchan Pathen lungsetna le khangaina ichan ho aloupi. Tuchan a hethem thei nailou ho ding jong Pathen in phat eipeh jing uve. Praise the Lord. Pakai kakipah uve, kakipah uve. Namin theng kahin thangvah uve. Loupina le chaina sangpen nangma kahin pe uve. Hallelujah. Pakai loupi pen. Vahchoi dinga lom, thangvah dinga lom, ka Pathen un. Tuni chan geiya Pakai, nei umpi nate ho le, nei lungsetna. Na o nangman tuni chan geiya ja thei dinga mi sa nei koi tah jeh in. Hallelujah, Pakai namin ka thangvah uve. Pakai, nangma o hi lam hethem thei nailou tampi ka nam sunga ka um nalai uvin. Lungset tah in Pakai, tahsanna tuni chan geiya. Nangma tahsanna kibelap jinga nachate chulai muna jong tunia mi tamtah nei puikhom diu namin ka thangvah kit un ahi. Pakai tunia nachate hung khom jouse in ka kiphalna kam kam uva. Na lenggam a dinga kahin tohkhom te ho hi Pakai lungset tah in nangin phattheina boh a, hi sum le pai te hi Pakai na lenggam a dinga mangthai tamtah holdoh manchah pha sona dingin nangman suthenga phatthei boh in tin khut thenga kahin lhan in ahi. Pakai tuni san ka program abul a pat a achai chan geiya boina umlou hela. Damsel cha pharo cha kikhen thei ding a nei koi jeh in namin ka thangvah uvin ahi. Loupina pachatna choina jouse nangma hung chang in lang. Jing nikho thai nikho jong nangman nachate nei puikhom tauvin tia kahung khen ding kon uva. Nangma phattheibohna toh kabonchauva. Ka imun cheh nei puilhung tauvin tin thangvah pumpum in huhhingpu Jesu min in ka taovin ahi. Amen. Bonsai mangpha taute. Gari len hin tol ho le, gari neo ho ahithei le, anu khat pang utin, keng lama che ho, kenga che ho, masa sou tin, kino lou beh in, chiu te ajeh chu lampi aneo vin, mipi tam lheh uvin, ahithei le, gari len hin tol ho, pot nai pou teni utin, gari neo, ahile kenga che ho, masa sou tin, aban le gari neo, aban le alen chiu te. Pathen in tuni le ina kol uva, Ibonchauvin ijah, chulai muna hi August 31 a pat a Pathen henga niseh a taona kimang jing ahi. Tuni la hung ho, ibonchauva Pathen in chulai muna taona meikong, chulai muna imitlhi u senga Pathen henga tao tin, ama koma thum ding ahi diu ahi. Lungset tah in jing nikho a pat a chulai muna taona hung pang dingin ahung khalou lai ho ikitem uvin. Niseh a chulai muna taona kimang jing ahin. Lungset tah in ibonchauvin Pathen henga tao ding, ama koma thum dingin chulai muna hung dingin avel vel kitna kanei uve. Pathen in chulai muna hi taona manga, chulai muna igal lou sat ding, tahsa igal lou ahin, lhagao gal ahi. Chulai muna isat gal lai muna hi taona man diu hi Pathen in eideipi pen u ahi jeh a chu, ibonchauva thanom tah a taona manga hung jing dingin Pakai minin kitna kanei uve. Pastor ho, haosa ho, chule minu mipa, nungah gollhang chule nam lamkai, tuni la hung khom ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Ibonchauvin Pathen in taona mang dingin chulai muna taona mang ding eidei uve. Nute ho mitlhi sese Pathen in adei poi. Haosa ho jong adei in, nam lamkai ho jong adei in, chukit le pastor evangelist ho jong adei in, chule mimol penpen mitlhi jong adei in, aching ho mitlhi jong adei in chulai muna hi. Lungset tah a tuni la a Pathen kamchang oja ho, chulai muna hi taona manga aphat seh niseh a Pathen in taovin ati chan geiya taona hung jing dingin Pakai minin avel vel kitna kanei uve. Kakipah e, ibonchauva jing nikho le chulai muna taona manga kimuto kit dingin Pakai minin avel vel kitna kanei, kakipah e. Gari ni hel, gari ni hel to, ni so to, na. Iti yo. Yo. Si sa mo si, si ka he bom ji la. Tang lo ma. Lai hi ta ko lo tu da, lai la tu ko mi je ya la. Ni ding thei pon te. Ding ha, ding ha, ha kit. Cha ni kilo le phan kan ya ma ka ba ye ro. Ai, chini ya, tu kin tia, ba lo ni LED line na kita ho ho. Kan no pa kun ni la. Chini ya tu bol ha. Line kan ti. Chini bol ha na ya. Nang nang a mo ding. Ha? Yang ke bol le sang ha. Ha? Nang nai bang kita. Phone number ho na nei. Contact. Nang number ma. Na bai hai na. 600. Gari ho khat a chilou thei pon. Ban tin le. Hi Simol lang ahi. Simol lang. Din le yang le. Okay. No, no, no. Di lhang jong lhang speed lang sa pu jong. Gari pu dona gam chanai hai. Tu pu ngai hao ngan hei, mani chuan pa tu la sei de. Na pon thoi, na pon thoi. Bol, bol. Sang de, hoi thei sang de. Acha, acha. Lo, mi la la nang na pon thoi pe ni. Mi la la nang na ching pi ni. Thei nge ma phau te, bon cha min. Tuni lha dingin hichan hin ngai taute, viewers ho nabonchauvin, damsel uvin le mangpha uvin, jing le kimuto kit taute. Peace out.